Dyma Simon, trefnydd y gwirfoddolwyr yn Cae Felin. Man gwyrdd cymunedol yw Cae Felin, lle gall pobl ddod I brofi natur, adfer y bywyd gwyllt a'r bioamrywiaeth a thyfu cnydau bwyd. Mae pawb sy'n dod draw yn cael gwneud rhywbeth I gymryd rhan, ac mae tyfu, cynaeafu a bita bwyd lleol yn helpu I wella llesiant cleifion a staff ysbyty lleol Treforys hefyd. Myself as a volunteer, it basically fixed me. It got my mojo back doing that. We leased the land from Swansea Bay University Health Board. I've seen an awful lot of people that have benefited enormously from the well-being benefits of being out here. Mae ysgolion cynradd lleol yn dod I weld Cae Felin hefyd. Pan mae plant bach yn dod I gyswllt â byd natur yn ifanc, mae'n gwneud gwahaniaeth. Dyna pryd mae angen iddyn nhw ddod I wybod o ble mae bwyd yn dod a sut mae'n mynd ati i'w dyfu. Mae'r lle yma'n gweithio'n dda iawn, fel rhyw fath o bont I ddod â phobl o gymunedau gwahanol at ei gilydd. Yma, mae'n bosib gwneud gwahaniaeth fel unigolion ac fel cymuned.